Jewe nje gushima Imana ngaha, n'ukuri narakize. Ico gihe nabona aho umukobwa asengera ngaha yahora aca muhira akambwira ngo ingo rero, ngo hari ahantu ngo bakiza, ngo urushengero rukiza, ngo uzoza uraza. Hanyuma nteka ntaho hantu jewe ntaho nzi, kandi mba ngaha kwijabe ntaho nzi. Nyamukobwa aguma araza aca iwanje ngo uraza, ngo barabohora neza urwo rushengero, ngo baragusenga nyene, ngo bakabohora neza. Nyamukobwa nyene aguma nyene ambwira, nyabishiramwo, nanje rero ukuntu nari imeze ntubimenya ukuntu nari imeze. Nari umuntu umengo vye vyamaze kumboha, sinzi ukuntu nari imeze nukuri. Muga ubu ndashima Imana, ndiko ndaba mwiza kandi ubu ndiko ndavyibuha. Kubera iki? Wa mukobwa yaguma mpitana ngo ingo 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 ingo, ntiwe wa mukobwa urambeshe, nje sinzoza. Nyamukobwa nyene aririmba uriya ari ngaha. Hanyuma je uwo munsi umwe arampitana, umunsi umwe nca ndaza nyene ndaza sinari ndahazi eka, kandi mba kwija ntawe narizi ngaha, hataba uwo mukobwa ampitana sinaho narinzi. Ndaza nyene baransengera abakozi b'Imana nyene, ubu umeze neza, n'ivyo vyari vyamboshe byose ubu byaragiye. Ubu niyo Imana yaciye impezagira, ubu naciye ndonka n'akazi, kandi rero ako kazi nakaronkeye ngaha nyene. Ako kazi naciye ndakaronkera ngaha nyene. Ivy'Imana yakoze yabikoreye ngaha vyose. Dukomere Imana amashyi menshi cyane. Urabona ko ubu anya ari sawa. Umukobwa yaragize neza gutumira. Yarakoze n'ukuri. Imana imuhe umugisha, asubira mu kibanza. Mwaragize neza kuza ahantu bakiza. Hari abamarayika n'ijuru na hopitale y'ijuru. Hano hari biro ikomeye y'ijuru na saa. Batanze, dukomere Imana amashyi menshi.